Hoekom speel ons rugby? Hoekom sit ons ons lywe op die spel? Kom maak dit seer as ons verloor. Hoekom kry ons hongervleis as ons wen? Soos een man as 'n span, Unitas. Soos een man as 'n span, Unitas. Ons speel rugby met die gevoel dat ons iewers inpas. Dat ons iewers behoort. Dat ons iets beteken vir mekaar. Ons speel rugby om die wat dit voor ons gedoen het te eer. En hierdie Saterdag speel ons rugby om te wen. Manne, gaan ons wen? Ja! Gaan ons wen! Ja!